Kalang na myit masin hpe yu ai shaloi gaw, hpa rai ta nga jang, grau na, shi a ndai e, dinghku de wa na re ai shaloi, sumtsaw sumra, grai san sai nga ai. Dai ni na gaw, ramma ni bai gaw. Dai majaw, anhte a Hkristan dinghku de wa na ramma ni, ndai sumtsaw sumra lam, hta. Dai ni kalang gaw, shi sumtsaw, shi la na, shi dinghku de na, shi sumtsaw hpe shi tam ai shaloi, shing na tumra langai mi hpe shi n-gup gaw makra nna, dai kalang ni nga ai shara gaw shi jahkrat ai. Dai hpe sa hkrak, sa hkrak magra la, kalang yi, dai hpe shi la. Shi gaw, anhte sumtsaw sumra lam hta e, grai si dung ai. Kalang she e, du sat she e rai timung, shi a prat hta, dai shi a dumrap de hkap la, dai langai hpe sha shi myit dik ai. Dai langai a ntsa hpe sha shi sadi dung ai. Ndai grai hkyak. Shinggyim masha a asak hkrung lam shawng de sa wa na matu, grai hkyak. Dai majaw Hkristan hpaji sharin ai shaloi gaw, dinghku ahkyak ai, dinghku ahkyak ai gaw, dai hpe tsun ai. Ndai hkawhkam amyu ngu ai gaw e, shi a hkringhtawng kaja ai. Hkringhtawng kaja na matu mi nnan gaw hpang ai kaw na, ahtup, chyoi pra ai, san seng ai. Kalang gaw shi gaw ndai zawn re ai, shi a asak nga ai. Dai majaw shi gaw ndai, shanhte a dinghku de shaloi, kalang grai tsaw ai, bum pungding ntsa gaw grai tsaw ai, kun, ndai ntsa gaw shi sip sip, tumla ni hpe la na sip sip, dai gaw udi di ai. Udi di ai ndai kalang yi gaw, shi udi di ai kaw na bai kraw ai ten n shamu ai. Shi a sumgaw kaba de kahpyang tawn da nna, dai n hten n mat ga shi dai hte kyem, jan malam mahkra hpe shi hkam, shi a asak hkrung lam mahkra machyi hkam nna, ndai dinghku hpe shi yu, ndai kashu kasha ni hpe shi yu. Rai nna, ndai u ni, udi ni kraw wa hkra, shi a hkum a lum ai ntsa hte hpum ai. San za ting dai kaw nga, nra lu ting, lu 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 ting dai kaw, ndai hku na shi. Dai ten hta, dai galang la gaw, galoi mung, kawsi hpang hta n hkrum hkra, lusha ni hpe tam nna, jaw ai ngu ai hte, anhte mu lu hku re. Shanhte lusha sha shaloi la, kalang ni a lam hte e kawn da ai. Dai shawng praw ai u, kahpu e kana ngu na wa hta shawng sha ai. Dai kaji ai ni gaw mi sha, ndai zawn re ai shi a pyan, pyan hpe mu nu ai. Nna dai lam machyi hkam nna bau maga wa shaloi, dai kalang masha ni gaw galoi mung kanu kawa hpe sha la nna, lusha hkap la sha, kanu a singgawng du sha la na pyaw ai. Pyaw na shanhte hpa mung myit ru myit tsang lam n nga. Shanhte singkaw tu wa timung, shanhte hpa mung myit ru myit tsang lam n nga. Dai shaloi hpa baw galaw ta nga jang, anhte Tara Jahpang laika gaw anhte hti ai shaloi hpa baw mu lu a ta nga jang, Tara Jahpang laika daw kaba 32. 32 daw kaji 11 gaw e hpa baw mu lu a ta nga jang, kalang gaw shi a sit hkrun run nna, nkung malung ya ntsa e yawn ai zawn, shi shanhte hpe mapyen singkaw kahpyen nna pawn, singkaw hkunghtu, hkunghtu e shalen nna, awn mu ai. Sit mahkra run kau, hpa majaw run kau, dai kalang masha ni singkaw du sai. Shanhte a atsam e shanhte asak hkrung lam hku aten du sai. Dai majaw rawng run nna jahkrat. Shaloi kalang ni hkawm wa ai, di hkrat ai, di hkrat ai, grai tsaw nna di hkrat ai majaw, shi n si na matu ndai singkaw hpe grai shakut nna shi pyen na, pyen timung, grai hkrat, grai hkrat wa ten hta ga re lu yang, kalang kanu gaw shi hpe bai, bai woi na, bai woi pyen ai. Singkaw su wa jang, kalang kanu gaw shi hpe, shi a singkaw ntsa gaw e, nbung kaw pye nna, lakawn ai. Israela masha ni hpe, Karai Kasang gaw dai hku woi lakawn na re. Tara Jahpang laika gaw ndai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, yang ndai galang hte seng nna, anhte sharin la ai shaloi e, ahkyak ai lam langai naw nga ai. Dai gaw, shi sha ai hku sha ai, galang sha ai hku sha ai. Galang gaw galoi mung sasi n sha, chyet n sha, galoi mung shi a lusha gaw hkrung ai lusha hpe sha ai. Hkrung ai lusha hpe sha ai. Dai majaw shi grai tsun ai kaw na shi sha na lusha hpe yu nga ai. Kagat htawng taw nga ai gasat ni hpe shi yu taw nga ai. Kadu kahka ni hpe shi yu taw nga ai. Dai majaw ndai hkrung ai, hkam kaja ai, ndai kadu kahka ni hpe shi htawng tsang na yu na, chyinghkyeng lu na, galang hta magrat na, la mat wa na, jahkrung hpe sha, galang lang gaw hka kaw hpawng taw nga ai, nga ni hpe shi, ntsa kaw na chyinghkyeng yu wa na, sa magrat. Ndai galang hta laklai lam hpa mung nga ta? Shi a n-gun hte shi sa magrat ai lusha e, dai dusat anga, dang na i, n dang na i ngu hpe, galang hta computer kaw sawn kau ai zawn sawn da chyalu re. Shi n dang ai lusha galoi mung shi ngut ai. Shi htum ntsa de hpe chye lu wa. Dai majaw shi magrat ai, shi a lamik manu mana dai ai lamik hte magrat la nna, shi chye lu wa. Shi lam a lung hpa rai jang, shi gara hkum n lu chye. Dai majaw shi dang ai hpe shi hpai na htum ntsa gaw, shi hpya sha, shi a kasha ni hpe ndai jaw, san shi mang ai hte, nga mai naw shamu nga yang, shi nga ni hpe hpya sha, ndai hku re. Ndai gaw anhte sharin la na re. Dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni, lusha hkawm mara ai sha. Dai ni anhte ya ndai gaw anhte grai e san seng ai hku nga ai. Dai ni anhte buga gaw hpa hku byin taw ta? Nang hpang lusha ni, ramma ni law law hten za taw nga. Ndai nang hpang lusha gaw, hkumhkrang a matu kaja lusha n re. Ndai hkumhkrang a matu kaja lusha n re ai hpe, dai ni sha nna, aten kadun hta, anhte ni mungkan ga kaw nna, tawt lai na. Manu mana bungnu kaja ai, manu mana e ndai bungli kaga chyum ai ni, dai ni nang hpang lusha a majaw, hten mat ai, sa mat ai. Dai majaw ndai galang gaw, galoi mung shi gaw e, lusha kaja hpe ga sha. Dai majaw dai ni anhte gaw ndai, Karai Kasang